Hi and hello everyone. Kadokave do-an aphan sitame neli ahin pen nanglitum aphan pini arni keme akardom pajir-iklo, kardom. Lapen ke Happy Karbi Anglong Day. Pini ke ilitum Karbi Anglong kelongcheng arni iklo, labangso kapalong alamo mate aphurkimo itum kadokave ta kachikimo dun akenangsot ahokpet ilitum a-founder Ru Semson Sing Ingti pen Ru Khorsing Ingti lapen alangli ri sangho atum halaso ahut kabor-i akirsan tekang kadokave abangphu bangphi atum aphan sitame ilitum ning aklong pen chikimo pon akenangsot. Si alangtum aphan chikimo pon pensi ilitum pini arni la-an angdeng an aphrang a-Karbi Anglong pen, ha jila kelongcheng ahut a-Karbi Anglong pen non an ilitum Karbi akhei ta nangkachingthurdun labangso arje mumang, rong rup arje lir, rongsopi heihui a-development arje lir, ilitum adetpi akaprek ahavar amonit atum ta pachini nang, lapen kaprek a-country amonit atum ta pachini nang pusi pini abangke ilitum Karbi Day pining Taralangso Longmai kechengsi lo kebi. Si ilitum kadokave ta ning cheparong nang, thek an ilitum a-talent chepaklang nang. Mumbai pen kevang artist atum athengno jasemet pet Come on, guys. Comedians, actors, Shakti Kapoor athengno, lapen lunsepi Sunidhi Chauhan athengno, lapen Arunachal along nongnang chethangplup alunsepo Rito Riba athengno sitame ilitum Karbi apindeng support chepindeng lapen ilam lun lapen ilitum kedo kethak, ilitum rong rup choboche, ilitum ajutang jubat nim rokom heihui kadokave do-an ilitum angton pen chepaklang dun bor-i lonang. Labangso pining kechengsi Taralangso along kebi pon Karbi Anglong Day katalon along Mumbai pen kevang artist atum pen alanglitum ka-performance tekang, live ka-performance tekang alun lam pen panse ilitum kedo kethak ning cheparong-ik lonang. La-an avelo pini a-video abangke. Lasi kadokave sitame dome thangme, kardom.